Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты кадджын уавӕры байгом студентон наукӕйы бон. Проекты сӕйраг нысан фӕсивӕды сфӕлдыстадон ӕмӕ наукон хъомыс раргом кӕнын. Ацы хатт дӕр та хуыздӕр иртасӕн куыстытӕ сбӕрӕг кодтой. Номинациты уӕлахиздзаутӕ райстой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕ. Наукӕйы бонтӕ систы ӕрыгон иртасджыты ныхасӕн ахадгӕ фӕз. Радзурынц сӕ наукон хъӕппӕристы ӕмӕ хъуыдыты тыххӕй. Афӕдзы дӕргъы студенттӕ сӕ наукон разамонджытимӕ сӕ кафедрӕты ӕмӕ факультетты фӕкӕнынц сфӕлдыстадон куыст. Уый сын фадат ратты иртасӕн куысты фыццаг къахдзӕфтӕ скӕнынӕн, фидӕны та стыр наукӕмӕ бацӕуынӕн, магистртӕ ӕмӕ аспиранттӕ суӕвынӕн. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты наукӕйы бонтӕ сты ӕргом мадзалыл нымад. Архайыны бар дзы ис республикӕйы студенттӕн ӕмӕ скъоладзаутӕн. Мадзал аразджытӕ бацӕттӕ кӕнынц наукон конференцитӕ, семинартӕ, наукон квесттӕ, симпозиумтӕ, равдыстытӕ ӕмӕ наукон кинонывты премьерӕтӕ. Университет двигается в фарватере научной стези всей России. И, конечно, на первом плане у нас молодежная наука, потому что мы с вами прекрасно знаем, большая наука не может состоять без участия молодых. И именно студенческие проекты когда-то лягут в основу, мы надеемся, большой российской науки.